titha kutsimikizirana zona kuti Macfalen Ngwilinji uja wabudulano tsina chose kwa MCP kuja ndipo amene uja ayikhazuladi zenizeni abwiratu adzese kabwira kuthamanga kuzayankha koma zomwe ayankhazo akutsimikiza kuti inde ndi zona adankagwirira ntchito limodzi ndi Macfalen Ngwilinji uja akumudziwa sizoti amukana amuvomera live yetu kumuvomeradi kumakamba zoti kuti ndakutipo bwanze pankhani zimenezi atito ankabera chisankho tupadza akafuna obera chisankho ndi ayankhapo zoti anadzese kabwirawo tifotokoze bwinobwino kunena kuti I think 2 days ago munali ndi kuti pano pa YouTube kuonera kwa anzathu ena ampungwepungwe amene otu anabweretsa exclusive yawo interview yomwe amacheza ndi Macfalen Ngwilinji yemwe amadziwika bwino makamaka ndi nkhani zohakahaka choncho iye amazitchula kuti ndi katswiri odziwa makompyuta ndipo amadziwa chunachuna nkulanda mapeji ndi zina zoterozo. Bakile Mlosi TV akudziwana naye bwino ameneyo. Bakile Mlosi TV anakamba zonena kuti amene ankagwiritsidwa ntchito ndi kuti mbuyo muja ndi fans ngati achina zikhale ng'oma kuti amusakesake amene akuti Bakile Mlosi TV ampangire haki account yake koma analephera chifukwa Macfalen Ngwilinji sangafike podziwa kompyuta ngati mene amayidziwira Bakile Mlosi TV. Amene mmatsatira BMTV mukudziwa bwino nkhani zomwe tikukambazi. Naotu mu interview yomwe anabwera paje pampungwepungwe wakambapo zambiri waulula zambiri kunena kuti kwa miyezi 5 yapitayi 4 to 5 months yapitayi Macfalen Ngwilinji analito kutoya koto kundende ndipo kamona amene akuonekera moti yayi wamva kuning'ina ndipo walangidwa osati masewera wangotuluka chaposa chedwa pompa kundendeko akuti pa belotu. Komatu nkhani yomwe anapita nayo pampungwepungwe ndonoti amakaulula zoti MCP ndi imene mamutuma kuti azipanga zolakwika ndipo MCP inamutuma kuti abere zisankho pakana wanafotokoza mmene zinalili zonse ndi munatsatira ndingoyikabeko link mu comment section ya video ya mpungwepungwe imene amamenya interview imene ya Macfalen Ngwilinji mukakayionera amene simunayonere koma wafotokoza zina chichonse kumene kuzambiri kwa basi kuti MCP ndi amene ankamutuma ende plan yawo inali yonena kuti akuti akasinthitse ndi kuti chani mabaloti paper adzawa akapititse mabaloti paper ochonga zimene zizavotedwe ndi kuti pomadza panga transfer zazisinthitse ndi zoti avota kale owadza kumbali uko ende tinkaonadi mamepala ena ankapeze kuonena kuti ndovota kale mukumbukireti ndi akunena kuti plan ija inalephereka chifukwa zonena kuti fans ya DP inayika chitetezo chokhwima chonotino adza MCP anakanika ndipo akuti chakwera sankafuna kuvomereza zonena kuti iye ujayi analuza chisankho chija. Magayizi tikamakamba izena kumana kuti ayi iweyo Macfalen Ngwilinji ndakada kukamba zabodza chani message akwera anavomereza tisayiwale zonena kuti anthu aja ankakuwa kuti we got visi mpaka nakuti anali ndi tale center yawo kwina kwake mukumbukira mpaka na amumba anamangidwa nawo ndakabwira omwe wankhani zake zomwezo. Nawo kutsatira zimene Jesse kabwira wabwirana kuzafotokoza kunena kuti Macfalen Ngwilinji Iwowo ngati aku MCP sizora akumukana akumuvomera kuti akumudziwa osati kungomudziwa ngati mwa dzina ayi koma akuti anagwiriraso ntchito limodzi. Mwayiona akuti anagwirira ntchito limodzi agwira naye ntchito amene iyi komano ntchito yakeyo kwafunso kuti ntchito yanji sakuyitchula Jesse kabwira sakutchula chani ntchito imene anagwira Macfalen Ngwilinji ndi chipani cha MCP anagwira ntchito yanji chifukwa ngati mukuona kuti Macfalen Ngwilinji magwira naye ntchito sizona kuti Macfalen Ngwilinji sanaliwa ku MCP munaita umulemba ntchito yenuyo ndi ngati munamulemba ntchito ya ku Chipani amagwira ntchito yanji ku Chipani ko chifukwa kumene kokote galale media team bweza takamba kale ndinaye mu media team koma ife chomwe tikuziwa ntchito kuti Macfalen Ngwilinji mwamvomera kuti magwira naye ntchito koma ntchito yanji inonso pano ndi imeneyo imene tikufuna tidziwe sakuyitchula chifukwa chani simukuyitchula pamene pagona nkhani pamene pachani pagona nkhani penepo. Nawo sakufotokoza kuti ntchito yake ndi yanji chabwino ngati samagwira ntchito ku Chipani kapena mboma munamulemba mboma ndi amagwira ku department yanji ndi munamulemba ngati ntchito yanji mbomamo mmenemo funded ma document alipo anthu osama amagwira ntchito boma ma records amakhalapo kodi iye amagwira ntchito kapena mboma ndi amagwira ntchito department yanji mwayiwere imeneyo ntchito ikulephera kutchulidwa muidziwa kaletu magayizi kuti ntchito yake ndiyotani ende muno akanatani anayiphedula kale Macfalen Ngwilinjiyo kuti ntchito yake neyo kabera chisankho komanso ndi kuti tani azithandizira kuti mwina make basa zilanga ndi kuti anthu ena ake pa internet kwalanda papeji ndi zina zotero amagwiritsidwa ntchito zoyipa mwana uja ndiye khaso anachita kukamba zonoti tagwira ntchito zoyipa ndipo andale amaziwa kugwiritsa ntchito moyipa wakamba bwinobwino yeuja. Nawo
afotokoza Jessica Bwira kunena kuti chifukwa chona kuti Macfalen Ngwilinji wabodula zambiri, Iwowo ndizoti akufuna Macfalen Ngwilinji abwere poyera, abweretse maumbono onena kuti no MCP idi nkafuna obera chisankho. Abwere poyera ndi maumbono osati zingoyankhula kuti MCP inamtuma kuti akabere chisankho. Abweretse maumboni apa. Osangobwera kumayankhula iyayi. Ayaya, kwa chematu kumene kwere. Ndipo akunena chonchi Jessica Bwira padza china chichosama chitembenuza kuti no chipita DPP. Akunena kuti no Macfalen Ngwilinji zomwe akupangazi wachita utomedwa ndi achipani cha DPP kuti ayipitse mbiri ya chipani cha MCP. Achita kumutuma mwana amene kuti azapange zimene zizi chifukwa chake chani wabwera poyera ndipo nokuyipitsa koseku imene ndi ganyo yomwe akugwira kuchokera ku chipani cha DPP. Anyways, script yano ndi imene ya Jessica Bwira ndimaidziwa nthawi ina iliyonse mmangotembenuza china chilichonse kayanchosa kudzana ndi DPP kakwachitika ngozi kunchewu kayimati ngozi imene wachititsa nga DPP china chilichonse tikudziwa Jessica Bwira ndiunama magesi mumudziwa china chamatembenuzira chani DPP. Whatever the case is, koma Macfalen Ngwilinji ndoti ayikhazulapo MCP chifukwa chani ndikuwuzeni magazi eti chimene mukuyena zoncho notino Macfalen Ngwilinji udzayi wamva kuning'ina mfana amene udzayi. Fana mwe chalibe so chimene angaluze. Fazani akuti nyumba yakwawo, nyumba imene ali nayo kana ayigulisa anayiluza pano palibe kenaka kosa. Ngati mwamuona magazi fana ochara kuona kuti notu fana wamva kuning'ina sa wadusa zilango sati masewa. Tupi lake lochita onena tupi lili ndochepa tupi inde komano uyu wawo ndosati ochepa tupi yayi. Ndipo wamva kuning'ina amene amayankhulira pamene padzapa. Ajo ndimalizeni ndatsataso ndijani ne mungo ndimalizapo basi. Ndi apa I will not go down without pulling you down. Ndikamagwa ineyo inunso ndati mugwerali mtigwerali mozi lonse. Chifukwa wayamba ndi kuti kulani kuikhazula MCP ja kuti ndipo no ayimalizapo amene akone kuti ayimali akadali ndi nkhani zambiri amene abudula china chilichonse. Nde birede kumeneko mwina mukhozopezeka zono tinoyenanu zakuyipirani moyipitsitsa kwambiri. Ufa uyu akuoneka kuti uyu nde uyu sana telepo mepa mena akuonekera uyu akone kuti umpasa opportunity pena makuti ayankhula akhoze kulula zochuluka. Anyways, nkhani ndimeneyo magayi ndimudziwa chani akuluakulu ine ndiona ngati nkhani iyi yangoyambika zikatere ukuku ndikumayambiriro chabe tili kaya ndikuchani kumaterazi kumayambiriro kwenikweni matrailer pachichewa pamati matrailers tili kumatrailer kwenikweni sititalowe mu filimu yeniyeniyo chifukwa chonena kuti awawa amuvomera akanakhala kuti sana amuvomere inali kesi ina koma ngati mwamuvomera pamenepo mwapezeka kuti tumwayiyambitsatu kuti no chani filimu ija iyambike zenizeni ndipo nonse tinafike pa climax pa filimu imeneyi kumuvomera zotantho zonena kuti mutifotokozereso kuti ntchito yawagwira ndi ntchito yanji zomwe ino ndi kuti no akanikano kuyankha pamenepo nengati mukanika kuyankha ndi kuti ife tikwena tizifunsabe mafunso mukanika kuyankha chifukwa chani mwayiona pamenepo ndi pamene nonkhani izi ndetizivutire amvomera kaya kamwa kuti kamwa kuyankhulitsa kaya nayi chani kaya kunali usalingalira kuyankha uyuyu mukanakhala zoti munali madolo inuyo mukanakhala inu ndi madolo oganiza bwino mfano uyu munanena munkane kunena kuti zimene akambazo zabodza fande kuti nibwezi tikumakamba zoti ya dziwa MCP usizotako akunama ifana sakunama komabe nanga simayikana ndefe tingabwere nkumano kuti yankha ndizona koma ngati mwayivomera okay ije uyu ndi wako ubatwe nde wakubaya kuchura zona kuti no yeyu anagwirapo ntchito nde kuti ndi awo nde inu muzino kuti zona dinagwira naye ntchito ameneyo ntchito yanji yes ndichura hey zilipo my guys so that's what is happening let's just say kunena kuti no anything chomwe chitabwereso ife tisakhatire pano kukupasirani kuti no musatire zimene zedi akuti